Napaɣa dabiɛm gbaai ma pam. Dabiɛm shɛli din mi gbaai ma maa kuli nyɛla Naama balima ka n yɛri maa ni o kpee ŋɔ yɛltɔɣa. Naa maa, a mi ni tiŋgbani ŋɔ maa mali n-su li. Naa mi tibili waɣa pam n-wumdi yɛltɔɣa shɛŋa ka nyari yɛltɔɣa shɛŋa a bi tɛhiri ni n-wumda. Napaɣa ka daa la a yi bi zɔri o yidana maa nambɔɣu a bi lahi zɔri balima nambɔɣu to lee niŋ ka bidibbil maa gbubi pɔhim biɛɣu ŋɔ maa n-wolisira ka di nyɛla a tuma. N lala yɔŋɔ paɣa ni bia kam ti tabili balima simnima bɛ mi ni balima yidana maa yibili sima a yi kuri tabiya. Tɔ amaa n ni bɔla ŋɔ maa ŋuna n-yɛn bɔh a li, ka a tɔɣisi ma di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Napaɣa, a nuu be balima yidan maa ni bɛ biisim maa ni bee di kani? Naa, hali mani Naawuni zuɣu yɛra, Naa, n nuu ka di ni. A bi mi balima yidan maa yinyɛri maa yɛla, pa nyini n-sɔŋ o. Naa, pa mani. Biɛɣu yi kuli n-sɔɣi chani, o ku tooi libigi nolɔɣu. Di ti nyɛ nyini, a dini m-bala. Di mi ti lahi pa nyini, a dini m-bala. Oi, yawa. I kana nyɛ di i doo maa. Doo maa. To, din ʒiya maa, Naawuni yiko ni o nam alaafee ka bi nama. Masha Allah. N yɛri ŋɔ zaŋ chaŋ bakɔi di zaa ni chaŋ. Zaŋ chaŋ bakɔi doro maa zaa ni yiɣi ka firi. To amaa n lee bɔri ni nyɛ duŋ tuma n bala. Duŋ di tuma n bala. Wa. Salinim niŋsim n bala. To amaa a mi tinim ban tibirimi ti bi labisiri doro. Di zuɣu bakɔi maa tariga yi kana yi ku lahi fo. N ʒi o kuli. Masha Allah. Di viɛli zaa. Gbali kuli nyɛ o maa. N wum nyaɣisim di ŋmanila nyɛvuli palli ka Naawuni zaŋ ti ma. Ni ku nyɛ ka o na chaŋ gindi n gindi shɛm maa n suhuri na saɣimi. To amaa n ku ginda ka yɛltɔɣa maa kani maa. Ma doro. N nyɛ bi nyɛ doro kpɛbu. Maa bi nyɛri di N lala nyɛli ŋuna. Di zuɣu ka noo mi pun daŋ n-wuɣi o napɔŋ yini. Domin ni o wuɣimi ni o daŋ yɛli, o bi mi Naawuni ni ti yɛn yɛli ni dabisi shɛli sokam wuɣimi napɔŋ yini yini. To di zuɣu ka ŋun pun daŋ pili maa. Di zuɣu a nya o niŋdi binshɛɣu ŋɔ din chɛ. Lala. Din chɛ. A ti ni ka ka o bi lahi n-tahiri ŋɔ maa gba di ku wuhiya ni doro maa zɔra. Din chɛ. Di chana. Din chɛ. To din ŋuna ti a ku yɛli maa zaŋ chaŋ bakɔi maa tiŋ kana. To alahichi sa n lee niŋla garashi. A ni ku saŋ kanna kpe ŋɔ a mini di n bia ŋɔ n-kanna bipuɣiŋ ŋɔ. To m bi bɔhi a mi bari maa o paɣa m-bala bee o ya bari maa paɣa m-bala. A yidana m-bala bee o a yidana m-bala. A nyaya ma a yɛn ni zuŋɔ dali o. O nya alaafee. To Naawuni gafara zuŋɔ dali maa a nya ti a wuna zika piɛla zuŋɔ dali maa a nya ti a gba bi o. Yuma mali suhu a yidana maa o kpaŋ zaŋ chaŋ zuŋɔ gariba gariba o kpaŋ ai naa gafara ŋɔ a din pala de ai to ti gari ŋɔ ka ti tibili. Dodo dodo Alhaji ŋun na pun yɛra ye niŋsim gari na public lala nyɛli to amma a nyɛ ti ni ʒi sɔŋ shɛli ŋɔ to a doo maa yi bilisi chiila ka o ma kpana la yi bilisi chiila ka o ni ka o ni oi tori biɛla o daa alaafee kam ni ka o ʒiya to di zuɣu n bɔri ni din chɛ ka n zaŋ a yina maa di bi nyɛla shɛli ka shɛli zuɣu ka n zaŋ a yina n bɔri ni a nya niŋsim shɛli tuun bɛ shɛli bɛn daa tum lɔhi ka bɛ daa kuli lo zuŋɔ chaŋ A nyɛla to bi bin gari ka bi daa gbubi o pa ninsal ʒii o mi lan pa sabila o ni to piɛla o laa tuma ka bi to tuuni ka bi zaŋ o chaŋ ti pi ni ni ʒiya maa zuŋɔ dabisili n bɔri ni n nyɔli di zuɣu niŋsim ni gari na ŋɔ n bɔri ni a nya n yi ti lan yɛla yaa n ŋɔ niŋsim daa niŋ ka n ŋɔ ti niŋ maa a na kula ka di labi ŋɔ yi kuli ti ni yina ŋɔ a ni tooi chɛ ka o a dabali maa ŋun zaŋ o kuna to amaa mali wɔra doro maa din yiɣimi ka firi maa to amaa ni lan yɛla shɛm goli tari goli n labisi n chɛ kpaŋ a maŋa ka a mini o n labina ka ti yuli yuli ka di nyɛ bɛ o doro biɛla oi ti paɣa zaa ti paɣa zaa di zuɣu de a kpe nyɛ chaɣ bi yina niŋ guhiba ti bɛ kpaŋ ti suo kom ti wai ma ti chaŋ ti suo kom ka lee mali mali kɔri maa zaa nyɛ ka nyɛ nyɛ yɛlɛ ŋɔ yɛlɛ n yɛlɛ o kɔri n chɛ ka nyɛ ka o ŋmani ninsal maa ko sɔŋ di naa maa ma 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 ni nyɔ maa n so paligiya pam ni nyɔ maa n so paligiya pam n so paligiya zo ni chɛ ka bi to tɔri biɛla di biɛla oi o zaŋ shibsim n zaŋ o ti n ʒiya ka bi tara ka bi mirigiri o nina di paɣaya pam di paɣaya. Napaɣa din niŋ bumbɔŋɔ n-labi kuli baŋ yin yɛri a ba napaɣa yin yɛri ka ti ka ti ku zaŋli fabila hali ka ti ŋmanila dɔri shɛli din nyɛ dɔri timsili Dagbaŋ zaa man bin kpila na man tibi yin yɛri nyaŋ sokam man ŋun mi ʒiya ŋɔ man lan kpɛhi yin yɛri nyaŋ sokam mani man ku lan kpɛhi yin yɛri n lan nyaŋ sokam Dagbaŋ puli ni. Mani, mani n-kpɛhi wunam yin yɛri n yɛba tum maa tuma mani, mani n-kpɛhi wunam yin yɛri tum maa tuma n yɛba. Tusu chandigu, bumbɔn chandigu, yiŋɔ lana, yaayina. Naa n zo maa sana o ni kana n sani maa ŋuni ka n bihi bihi shɛli n zo n biri chaŋ ka o ku gbubi ma gbaliŋ man pun fabili sana a ni gbubi ma gbaliŋ shɛm saha chaŋya pam Naawuni zuɣu. Nyama yɛn yɛla mi Dagbamb yɛn ni gballi tandaɣili di ʒi ŋ-ŋari nyɛvili tibili ka o lan wum dunia yɛligu. Teema, n daa mini pumpɔla na ti bɔha Gunnam yibilisi ŋɔ, a mi yɛtɔɣ shɛli zaŋ chaŋ di polo? Ka a yɛli ma ni a bi mi bee ka laa a zo sana ka a bɛli ni n sɔŋ bee kpulakpula ni a yɛn ka a yɛla. A bi tɛhi ni bindin bi zi Di neeri biɛɣu bɛ o, to yɛn yɛla ni a ni sɔŋ shɛli ya ŋɔ a ni kpɛm a duu. Yiɣisim tooni! Pɔa! N ba ni m paɣa niŋmi suɣulo yaa nyahi maa nini nyahi maa nini tam maa o mini tinim bi niɛm di zuɣu ti ku va maa o mini o yiɣisi kpɛ duu nyaɣisim saa zuɣu. Naawuni ni alibarika niŋ a ni. M puhiya ka paɣa pam ni a ni sɔŋ ka n nya alaafee shɛli ŋɔ maa. Man ka samyo shɛli din yɛn yo a, n Duuma Naawuni n-yɛn yo a samli. Amaa yɛtɔɣa yɛli ni di beni ka m bɔri ni n zaŋ sɔŋ a, a ni bi zaɣisi ka a di lɛbi n daamiliya paɣa. Bɔdili ka nyin kpaŋ ka pun diri amali fiila. Din tooi nyɛla n yɛlila m ba ni n tib a Naawuni zuɣu. Reshma, Abba, ka daa a bɔri ni a yɛli ni dabisi bihi ŋɔ maa a gba suhu bi kpe ni ka n suhu ni kpe a ni shɛm maa? Agoyira. Pumpɔŋ ku nyɛ maka so yɛn yɛla ŋun nyɛ alaafee. Yɛ alaafee nyɛla zaɣ yindi nabdi bɛ zuba. A nyɛ din niŋ ka di ŋmaai kahi maa piɛpiɛbu ni ni shɛm. To din kuli beni yaha. Man bɛn chɛ ka o kuli kpalim o be yuŋ ka ti niŋ o ʒinahi. To di zuɣu o ku kali tuun tia maa. Yɛn tirisila loori maa ti ka yooi dundoli. Ya ka o kpe ka ti zaŋ o n-tahi luɣ shɛli polo o ni yina. A gba a yi o di ku niŋ nyin ku mali o nini maa ti yɛn bɔri naŋgban ʒiɛm ŋɔ lan mali di bɛ ni o nyaɣisim. Ni kuli ti paai ma man gari bahi ma nuu ni, o ku yi dini n-gari di zuɣu zuŋɔ. O ku kpa tia maa naai n-chaŋ nti bahi. 一二三四五六七，我的朋友在哪里？我的朋友在哪里？哎！什么什么什么？哎呦，哎呦，哎呦，为什么？为什么？为什么？为什么？为什么？我的名字，我的名字，我的名字叫阿巴加，阿巴加，阿巴加，我叫阿巴加，阿巴加。 Abacha. Abacha. N dila shinkafa ta ka gore ya. 三四五六七，我的朋友在哪里？ Ma, ka bedroom shafi maa gba? Di ka hall ni. N ni la nimaani m bi nya li. Aha, ŋɔ bala di bi kpari. Kpɛm na. Ya fara. Amara. Ya sɔrɔ. N di bɔrila yili ŋɔ lana Alhaji. Oh, Alhaji o pun chaŋ office. Oh. To, ka ni ku yɛn alaafee maa, saha n suya n ku bɔŋɔ ka n ka ti biɛɣu kam ka ka nyari de yin ya so di i sambani ŋɔ ni. M mi dihi tabili yili ŋɔ ka o be. To, m mi ni nyari o nyari shɛli maa, m mi o mi ti paai luɣ shɛli polo. Ti ya n yɛrila chaŋgbuligu ka m be ti ya maa tiŋ shɛli baɣili nimaani ka o yina. To, ka di daa niŋ ka o mini dee bɛ ya maa napaɣ yɛla kpe tab ni, domi o daa bɔrila napaɣ maa bia. N yɛrila nabipuɣiŋga ka o daa bɔra, ka naŋgbankpini kpe o mini napaɣ maa sunsuuni. N yɛri maa ka tɛha naa ŋɔ ŋun suhuri ayu dee n zo ŋɔ mini dee bidibili ŋɔ doo naa ŋɔ daa mali bipuɣimbila ŋɔ tiri bidibili ŋɔ ka napaɣa ŋɔ bi yuli to din daa su o chaŋ ti paagi dee ti mali kpeen so nim polo maa ka bɛ booni o kpaliŋkpaa to ka kpaliŋkpaa ŋɔ ti ku o bukaata din chaŋ so maa ti bɛ bɛ shɛba bia maa n yɛrila lala doro maa ŋuni n-lab o li to man mi nya puuni a ʒiya hali ka Naawuni zuɣu to nyama Naawuni zuɣu di pa laa niri maa nɔ ŋun yɛra ŋun kpalim kpaa maa n tib o Naawuni zuɣu yi ʒi o gili dunia zaa so kani ni tooi tib o yi zuɣu di wahala pam ŋun ti ku yɛn ni tib o mi hali o tib o doro maa di lan labina di ku ka di yɛn niŋ shɛm shee di labina dinzuɣu n mi lihi ka di ŋmanila Naawuni bi mɔŋya doo n gba ni ku nyɛ yino maa n mi ni Naawuni bi mɔŋya a ʒiya alahichi ka n yi yɛli mi ŋun zaŋ laɣ shɛli zaa gindi n chani ashibiti nim ni bee niŋ o tibirigu maa zaa ka o di zaŋ laa liɣiri maa n kana ya ka ti chaŋ ti paai laa kpɛm maa eh naan gaafara liɣiri maa ŋun dee kpe o nuu ni o lan labisi li zumaana o daalaafee ni din dee yi pa laa Naawuni zuɣu so ka dunia yaangu zuɣu ni tooi tibi o zuɣu maa ti ni dihi zuɣu maa bee ni dihi o ti tabili paai shɛm maa o labi niri doo di vuhirigu ka dunia yaangu zuɣu a gba yim zuɣusaa sheena a ku tooi tibi o to n zuɣu a ʒiya alahichi ka yɛn kpaŋ maŋ ka a yuli tira ni ku mali lahabali shɛli ni zaŋ ti yɛn bala to ka ŋɔ na n dii suhibu na Oh, ehe. A ku yɛli, Din tahili ka a baachɛra ku nyɛ alaafee zaa, ka ti niŋ suhupiɛlli ka doro maa lan labi ma na. Kachimbili ŋɔ yɛtɔɣa ŋɔ ti ni doli li. Naa, n yaba. Naa. Ka tiŋ kani. Tamale. Tamale ka ti yi maa na. Alaafee. N yaba alaafee ka ti ka maa na. N dapali m-bɔŋɔ maa. Abacha ka n deegi lahibali Wokaya Lahafiya Yimsi n-nyɛ li ka n deegi lahibali ni nyini n-daa tooi lala doro maa. Tɔ! N ni deei lahibali ni nyini n-daa tooi lala doro maa ka n yuli oi! Man Alhaji Scorpion Gbangu Company mani m-bala. Liɣiri din nyɛ ma la yoli. Ka so a lagari lan ku yɛn zaŋ na ti ti a, ka tum lala tuma maa. Mani nɔ, ka n yɛli yɛdilan maa o niŋ karimbaani, dama a lagari lan maa mali. To ni chɛ ka n yɛli yɛn mani alahaji Scorpio ya gbaŋgu maŋmaŋa ka m paagi a la kam ka a yi bɔra. N nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn deei ŋun yɛn niŋ ti a ka a yihi yinyahili maa ni kɔbu ni di. Hey! Hey! 什么呀？为什么？N nyɛ ba maari nyɛri chɛri shɛm yoo don ku biɛri m-bala do zuɣu kam ka bɔra. Alhaji Naawuni yuwa pam maŋ kpaŋkpaa binkpula naa dunia yaangi zuɣu so n-na ʒin buɣisi a ni buɣisi yɛtɔɣ shɛli maa, ka kpuɣi napɔŋ kul yi n dundoli ŋɔ ni hal ni sambani ni ka be o nyɛvili ni. Hal gomnanti Linjimanima bɛ mini yɛtɔɣa ka a ku yɛli ma a ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ka ku kpa a napɔŋ ni a napɔŋ ti vuui sambani ni ka a be a nyɛvili ni, di ku tooi niŋ man tima kpalim kpa binkpula ni a sani. M bɔrimi ni n yɛl a, a lan chɛ a lala yɛtɔɣili ka di yi a noli ni zaŋ gbaag a zinli ŋɔ zuɣu, ka n ku gbibi n nuu ŋɔ ka gbibigi li. Ka a zuɣu bi buɣisi tabili a nyiŋgoli bee ti kaani timanima ban yihimi tima kpalim kpaai binkpila ni a nuu ŋɔ. N yaba pam suɣulo ni n yɛla maa di pala kaman n yɛlimi ka ku tooi niŋ li. Maa nir kam ŋun tumdi tuma liɣiri zuɣu ka o tumdi lala tuma maa. To di zuɣu yɛli kam ka a yi bɔra. N ni kul yɛli shɛli zaa m-bala, yɛli kam ka a yi bɔra, man nyɛla ŋun yɛn ti a ka a yihi yinyahili maa n dapala maa ni, domin di lahibali maa ni kana shɛm maa, di din a doli dari shɛli du tia ka din ka a lahi deei n-doli shɛri na. Ka bɛ ti li, ka bɛ ti dari maa, a ni bela tia maa zuɣu. Mali ni nir yi tumdi tuma liɣiri zuɣu ka o tumdi li. Bee ka laa, to man bin kpila na chɛ kpalim kpaɣa man bi tumdi liɣiri zuɣu. A lahi yɛn yɛlimi, eh? A bi yiɣisi ka n chaɣisi gaɣibila o bahi zuɣu, ka n chaɣisi gaɣibila o bahi zuɣu, o yɛn yaba, yaba kuli naaba yiŋa. Zaŋmi yuŋ, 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 eeh! Zaŋmi yuŋ, zaŋmi yuŋ, zaŋmi yuŋ, ai, zaŋmi yuŋ. Tɔ bom, yɛtɔɣ bɔhi nti nyɛ zuŋ. Ban tumdi liɣiri zuɣu maa bi benimi, amaa ka ni kpalim kpaai binkpila na di boli ni chaɣisi gaɣibila o bahili zuɣu, ka yi baŋ ni yi kanna ni yɛtɔɣ shɛli din pa din nyaŋ yi yaa. Aa! Aya. Aya. Wai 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 wai. Aya. Ai, wala ayir ma. Ko ka yo yin to ma na o. Oi. Ka wala na. Aya ka wala ka wala. To tuma ma o tuma ma. Alhaji wula ka n kuli lihi la n daa yɛla ma a ni chaŋ tuma ni n ti yɛn yuugi di tu ni a kooli ma ka m mi a yɛn kuna saha shɛli. Di saha m be n daŋ bindirigu maa duɣibu. Amaŋmaŋ mi ni a yi kuna ka bindirigu maa maagi, a tahirimi. Nyama ka a yɛli ma a mali yɛlimaŋli zuŋ tuma maa n-galisi ti zuɣu ni nabi. Ka bia maa chɛ ka n yili lala hal ka niŋ tinsi. A mali yɛlimaŋli, a mali yɛlimaŋli. Ka wula zuɣu dee a bi niŋ kom na? Amaa Alhaji, yɛtɔɣ shɛli ka n yɛn yɛl a. Ti di kul ʒila daa ni ka n zo so kana ti yɛli ma, Kpe n. A nyami ŋa! Aya, Naawuni zuɣu man kul daa bɔri ni n wum ni kpɛm yuli. Kpɛm ŋuna man kul daa bɔri ni n wumdi o yuli. Lala ka a daa kul lahi yɛli ni bɛ kana ti yɛl a kpɛm m-beni ka o yuli booni Kpaliŋkpaa, ka naŋgbaŋ jiri gbaŋ o la kul niŋla hali ka ti chaŋ tiŋ maa ni ka o ti yɛn ku ti maa. M ma di ni nyɛ so, a daa kul lahi yɛli ma ni kpɛm be kpe. To di zuɣu yaa man ŋuna di kul paai ashibiti yɛltɔɣa, yin yaa maa ŋuna kul lahi zaŋ o chaŋ Dagbaŋ dabba maa sani yaha. Chɛli mani ku yɛla maa lala kpɛm be kpe kpɛm be kpɛ maa n nyɛ noli n bila kɔrili di pa ashibiti a ba din ku bɛni bala n niŋ kom tima na man bila bori di yɛltɔɣa kpɛm ŋuni. Laji. Love. Ni zaŋ a bia maa chaŋ maa, o doro maa di damejila o zuɣu maa. Di zuɣu ma mi ni lihi doro maa shɛm dunia ŋɔ zaaha, Ghana ŋɔ ŋuni gba m bi tɛhi ni so ni tooi tibili. Dunia ŋɔ mi zaa, tinsi ayi ko ka n lihiri ka bɛ ni tooi yɛn tibili. Lala tinsi maa n-nyɛ India ni South Africa. India maa mi bɛ yɛn tibili din kɔɣisiya paagi 1.8 billion. South Africa maa mi 900 million. So a ni kpaŋ a maŋa ka yi arrange lala laɣiri maa ka bɛ lee bo soli ti polo n-ti o. Amaa lee di chɛ ka di muɣis a, dindee ni nyɛ lala laɣiri maa, o nyɛla ŋun yɛn kpaŋ a ni lirili maa, bɛ nya li ka di nyɛ dari shɛli. Man ku ma ʒiri hal 500 million mani m-pala ŋun yɛn ku niŋ yiŋye kpe ŋɔ ni bɛ ti yɛli 1.8 billion. To di zuɣu ma ti daa lab o la yuma ka o labina buɣim ma. Dimbɔŋɔ ŋuna n-kul chani ka bɛ gur o n-lab o boliga nyaaŋa maa ka kuli la ka chani maa. Oi! 1.8 billion bɔ m-bala ka n kuli zaŋ niŋ yiŋyaani ŋun pa n-daŋ. Ah, ba, ba, ba. Babu. Ba. A yaa yaɣiya. Naa tuun n chɔri so ka di yɛli li. Ti ni ti alikauli maa daa nyɛla naa tibi yi ya maa ka o kpe niriba ni. Teemi naa daa yɛli ma ni kam ka a yɛn niŋ ka yi yaha maa nya alaafee, naa nyɛla ŋun yɛn niŋ li. Naa hal di yi dila a daaliziki zaa, naa nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn niŋ li. So ti na pilim maa, di tu ni ti naagi ti ni pili shɛli. Ti daalikauli maa ni nyɛ shɛli m-bala. Your fiance is fine. He had a concussion. All that we have to do now are run a few follow-up exams. You'll, you can leave to return to Ghana in a week. That's good news, I think. So, for now, you can celebrate a little. Uh, I'll give you some suggestions for what you can do while you're in town here. If you have any follow-up questions, please feel free to get in touch with our office. Our coordinator will give you any information you'd like to have, and if I can be of any more help, please let me know. Is it okay if you don't mind that? Tell him about this, that it's okay. Yeah, I would be happy to have a phone conversation with him later tonight. Is there anything else I can do for you? Hello. Oi, Ajiya, Simeon Shema ya, Simeon Shema, kuma hankali. Ai ma Simeon mai hankali a shapira plane. Domin ai kira plane ka plane ma bin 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 ti yi zuɣusaa maa. Ka bɛ ti kariti di takɔro bilifu maa ka nya sagbana ni doya waa shɛm maa, di ŋmanila plane maa zaŋ. Bɛ yi bɛn bɛ ti zaŋ glass, a yi daa chaŋ Maka maa Arab n-nyɛ li. Bɛ yi zaŋ glass ku tab ni kom ka di ku zaya la. To din ka bɛ yɛli buku ŋɔ maa ni Naawuni namla ninsala ni o nahingbana laasabu. To di zuɣu hankali shɛli din be ninsalinima pa hankali bili m-bala. Ka tinim gba sabila ka tinim kuli zaŋla ti hankaya maa dee n-saɣindi yoli ka niŋ zaɣ viɛlli bala. Alahizibaani, ti chɛ fila ka ʒe maa. Maa mi mini Abacha ni daa chaŋ silimiin tiŋ maa. Ma bi daa koli na ya ni pumpɔŋɔ. Abacha ni. Ni o nya alaafee zaa kam. Ni o pa nya alaafee. To din mi mali maago galigi nyɛla ma bi daa yɛn ni zaŋ chaŋ bakɔi. Ni bi kuna. Ni bi kuna. Pumpɔŋɔ ma ni kɔɔliri bi lahi maa, di bi lan chana. Naan zuɣu alahiʒi man suhu bi doya. Ayiya, Abba, nyini ŋun kuli be ti chaŋ Makka nyari wɔɣilim ŋɔ, ka niriba ti dii yɛli a ka di niŋ nyɛ suhusaɣiŋgu. Silimiin tiŋ m-bala, ka kpɛri ku dee kum m-bala. A gba a be o. To di zuɣu n ŋɔ bira biɛri shili ni maani binyɛhiri n-zaana. Ni di dee, ni bi dee, ni bi yiɣisi. So zuɣu chaɣa so yaa a yi niŋ laa so ti ka pa nyaangi ni ŋɔ zuɣu bina bɛ soli din bɛ soli chaɣa so shia to amaa sakuɣu shɛli to maa maa ni zaa ku bɛ ka chaŋ viɛnyɛla maa di zuɣu zuŋ n ʒila kpina yina N-zaŋ ti jiri buɣa maa zaa n-daa zaŋ sɔŋ ka o ti dee o ti n-sɔŋ naa maa. Ka pa yi kuli bɛri puuni a mi niŋ o nuu na dii bi teei viɛnyɛliŋga. To di zuɣu kuli cham ti dee ti chaɣi yi yulli ka bindirigu maa niŋ viɛnyɛliŋga ka hii a gbaya. To din kuli beni m-bala ka chaba chabi ti nyu. Ooh yeah, hey, alright yeah. Yurilim gago, bingwa isungwago. Obeda lulukam, nibonjogo umda. Usama, Usama. Yeah, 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 yeah. Meaning you're my baby, my lady. I'm ready to take you to a place where you never been to before. Meaning you're my baby, my lady. I'm ready to take you to a place where you never been to before. yeah, yeah. Alright, I go take you to a place where you never been to before. Beauty they say, light in the eyes of the beholder. That be why I don't want to lose ya. Stay close to me and rest on my shoulder. You and me together, we go share some love forever. Kiss and caress whenever, cause you they make my heart day and my baby. Oh my baby, baby, oh, I need you by my side. Yeah, yeah. Oh my baby, baby, oh. Mami, amindi waɣila ʒiya yo. Yi di yi bindira maa zaa viɛnyɛla bɛ o. Ye ka zaŋ bindira maa yina de hall maa ni ti deei n ti diri maŋa bɛ o ya. Ah, mami, a niŋ a niŋ a niŋ suhupiɛlli bɛ o. Zɔri, a nya alaafee bɛ o. Alhaji Naawuni yiko ni o nam puni ni a dahali barika n-tiha pumpɔŋɔ alaafee maa ŋun pa kana a dahali barika ni. Di viɛli zaa a baŋ ni mani Alhaji Scorpion gbaŋ ku kɔb pini paya ŋun ninvuɣ so ŋun yɛn tuui ni n-tɔri sɔŋ ka lɛri li bɛ o la. Di viɛli zaa ni yi niŋ suhupiɛlli shɛli ŋɔ maa ti paɣi n Duuma Naawuni ŋun nam do ka galisi ni o chɛ ka ti ku arzichi shɛli ŋɔ zaa ha n-chɛ a ka a nya alaafee ŋɔ maa. Di viɛli zaa, di viɛli zaa, di viɛli zaa. Zɔri. Luɣ maa tibili n-wum yɛtɔɣ shɛli n ni mali ni n zaŋ yɛl a pumpɔŋ. N ku arzichi pam niŋ a ni. Ka shɛli ni n-chɛ ka m bia maa mi o kɔŋko ka ti dɔɣi ya o ku mali suhupiɛlli, suhupiɛlli shɛli din siɣi suhupiɛlli. Bɛ yɛlimaŋli Naawuni na karig o gɔzari nyaaŋa bɛ ka a nya alaafee pumpɔŋɔ. Tɔ! Ka m bɔri ni n zani kpe ŋɔ ka yɛra, Yaa nya a ni kul nyuri a mɔri shɛli ŋɔ maa? A yi kul yuli naai nyin pɔbbu ni neebu, nyin kul yim n yili ŋɔ ka di nyɛla m bi lahi bɔri ni n ti gɔŋgɔŋgɔŋgɔŋ nti chirigi a yili ŋɔ sambani. Naawuni zuɣu a ti chɛ ka n ko n-chirigi a yili ŋɔ sambani di bahi babili nti nya a zuɣu maa. Dindali maa, n ni chɛ ka a baŋ daliri shɛli din chɛ ka noo dina be o nyaaŋa. Marafa ka n ku yɛn zaŋ kpa a, n kul nya a n-ŋme n-ku a ni kɔbili. Di zuɣu zɔri yim yɛli. M baaba o bi chaŋ shɛli. O mi chaŋ shɛli. Oi! Mami, di o gɛrɛ ka loori billa. A tabili ni mini a daa gbaala alikauli. A tabili ni a lahi yɛli ma ni di tu ni n paani alikauli bee ka lala. Mami, ka m pali alikauli maa zaa. Ayi, a tabili ni a gba daa gbaai ma alikauli. Ka a daalikauli daa nyɛla wula? A daa yɛli ma ni a kul bɔrimi ni nachimbila maa labina biɛhigu ni. Ya o yi nya alaafee n-naagi a min o yi pala ban yɛn beni kaman nir mini o paɣa babu. M bi bɔri a min o ni daa yɛl a ka a yɛli ni iin, Nyin kuli bɔri ni o labina biɛhigu ni. Zuŋɔ o mi labina biɛhigu ni. To di zuɣu ni yɛra maa, alikauli din kuli nyɛla alikauli bɛ pali musulimi nya nyini. Di zuɣu zɔri bahimi o nuu maa ni pɔbi ni neebu. A yi bi gbubi o nuu n-ku yɛn kpɛm ti kpuɣi tobili maa na nti nya chɛfa. Zɔri yaɣi maa, a ku wum n ni yɛra, a ku dagba li. Nyama!